أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün de bazı seriler hakkında konuşacağım. Tarihte bir seriden bahsedilir. Buna seriye Zeyd bin Harisa denilir. Bu Cemadil Evvel, Cemadil Ahira 6 Hicri'de gerçekleşti. Hisma da Cüzam'ın bir şehriydi ve Medine'den biraz uzaklıktı. Orada bu gerçekleşti. Uzun bir yolculuktu. Allama İbn-i Kayyim şöyle diyor, Zadül Mead isimli eserinde, bu seriye Sulh Hudeybiye'den sonra 7 Hicri'ndedir diyor, gerçekleşti diyor. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh da bunun farklı tarihlerle ilgili görüşünü söyledi. Diyor ki bunlar gibi şüphe var. Bundan bahsetmemiz gerekiyor. İbn-i Sa'd ve ona uyanlar, diğer tarihçiler, siret yazanlar, bu sariyenin tarihini Cemadul Ahra 6 Hicri diyorlar ve bunu doğru kabul ederler. Ancak Allame İbn-i Kayyim Zadül Mead isimli kitabında şöyle diyor, bu seriye 7 Hicri'de Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra oldu. İbn-i Kayyim'in böyle demesinin sebebi büyük ihtimalle şudur. Beyli Kalbi Kesir'le görüştükten sonra Medine geliyordu ve onu Beni Cüzam ona saldırdı ve yağmaladı mal mülkünü. Ve Dayya Kalbi Resulullah'ın mektubunu alıp Hudeybiye'den sonra gelmişti ve bu bilindiği için ve açık bir delil olduğu için buna göre İbn Sa'd'in görüşü yanlış karar verilir. Ama bence Allame İbn Kayyim bir önemli bir şey göz ardı etmiştir. O şöyle bir olabilir. Kaiser'le görüşmek için o Sulh Hudeybiye'den önce de gitmiş olabilir. Bir ticaret için gitmiş ve onunla görüşmüş ve ikinci kere Sulh Hudeybiye'den sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in elçisi olarak gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolladı. Ve onun için önce Kaiser'le görüşmüş olabilir düşüncesiyle bunu önce söyleyen olabilirler ve bu önce Sulh Hudeybiye'den önce gittiğinde ticaret eşyalarla gitmişti ama Sulh Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra onunla beraber ticaretle ilgili bir şey yoktu. İşte böylece bu iki olay
karıştırıldı ve böylelikle bunu Hudeybiye'den önce demiş olabilir. Allah en iyisini bilir. Bu seriye ile ilgili diğer ayrıntılar şöyledir. İbn-i İshak diyor ki Rifa bin Zeyd Cüzama kendi milletine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mektubunu getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'ı çağırdı. Onlar İslam'ı kabul ettiler. Bu esnada Hazreti Dehya bin Kalbi Kaiser Bizans İmparatorluğu'na mektup götürüp geri geliyordu. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kaiser'e yollamıştı. Kaiser ona hediyeler verdi. Giysiler giydirdi. Yolda Unes bin Hunud ile de görüştü yolda. Söyle işte bu kabile Cüzam'ın bir koludur. Bunlar işte Hazreti Deyya'ya saldırdılar ve her şey elinden aldılar. Ve elinde eski pusku bir elbiseden başka bir şey kalmadı. Ve kumaştan başka bir şey kalmadı. Bunu Zeyd'e bu geldi. Bu kabile İslam kabul etmişti. Bu kabile Huneyd ve onun yandaşlarına karşı çıktılar. Hazreti Deya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Bütün olayı anlattı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Huneyd ve Peygamber Huneyd ve onun oğluyla karşı intikam almak için ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd bin Harsa ve Hazreti Deyya'yı da ona karşı yolladı. Hazreti Zeyd geceleyin yola çıkardı ve gündüz gizlenirdi. Diğer taraftan bunun Cüzam'ın kabileleri bir araya geldi. Rifa bin Zeyd mektubunu milletine getirdiğinde onlar Hırratul Racla'daydılar. İşte bu Cüzam yerinde bir kara bir topraktı. Rifa bu olayları hiçbir şey bilmiyordu. Bunu uzanın rehberi Huneyd ve onun oğlu ve diğer sahabe onlar saldırdı ve oraya sahabeler Huneyd ve oğlunu öldürdüler ve onların kadınlarını ve hayvanlarını ele geçirdiler. Bir tane deve vardı ve keçiler vardı. Bu saldırıdan sonra Cüzam'ın bir kolu Zübeyb Medine'ye geldi. Bu Hazreti Zeyd oraya varmadan, Medine varmadan onlar Reis-i Rufa bin Zeyd'inle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktılar ve biz Müslüman olduk dediler. Ve kalanlar içinde işte emniyet sözleşmesi yapıldı. Ancak sizin gönderdiğiniz ordu veya bölük bizi saldırdı ve diğerler Müslüman olmayanlar içinde bir aramızda sözleşme var. Neden kabilemize saldırıldı? Peygamber Efendimiz evet haklısınız dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir karşılıklı delil getirmedi. Dedi eğer siz haklısınız ama Zeyd bunu bilmiyordu.
ve bu orada öldürenlerle ile ilgili Peygamber Efendimiz'e üzüntülerini bildirdi. Burada Rifa'nın arkadaşı dedi ki ya Resulallah bizim ölenler yanlış öldürdüğü için onlarla için bizim bir isteğimiz yok. Biz ama hayatta olanlar ve yakalananlarımız ve esirlerimiz ve mal mülkümüz geri verilmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki doğruyu söylüyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye hemen Hazreti Zeyd'e gönderdi ve alamet olarak ona kılıcını verdi. Ve dedi ki esirler bırakılsın ve ganimet mallar geri verilsin diye emretti. Ve nitekim bunlar hepsi geri verildi. İşte İslam'a bir bir suçlama var ki efendim İslam'ın cihadı işte ganimet toplamak içindir ama bu olayı bu açıkça anlatıyor ki İslam'ın gayesi bu değildi. Bugünlerde Müslüman bile Müslüman öldürmektedir ve birbirini öldürürler. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözleşme yapılanlarla bakın ne güzel davrandı. Başka bir seriden de Zeyd bin Harisa'nın başka bir serisinden de bahsedilir. Bu seriye Vadi-i Kura'da Recep 6 Hicri senesinde gerçekleşti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harisa'ya Vadi-i Kura'ya yolladı. Bu Medine'nin kuzeyinde 350 kilometre uzaklıktaydı. Başka bir rivayete göre burada kabile Mızıc ve Kuza bir aradaydı. Kabile Muzır ve bazı fertleri oradaydı ama savaşa kadar nöbet gelmedi. İbn-i Hişam diyor ki orada ashab ile çarpışma oldu ve bazı ashab şehit edildi. Sirat Hatmun bin Hazret Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh da bunu yazıyor böyle. Yani orada bir çarpışma olduğunu söylüyor. Seriye Abdurrahman bin Avf da bahsedilir. Bu Şaban 6 Hicri'de Doğmatul Cendul tarafında gerçekleşti. Bu Medine'nin kuzeyinde 450 kilometre uzak bir yerdir. İbn-i İshak ve Muhammed bin Ömer Hazret bin Abdullah Ömer bin Hattab'dan rivayet ediyorlar. Buna göre Resulullah Abdurrahman bin Avf'ı çağırdı ve hazırlan ben bugün ve yarın bir seriye göndereceğim dedi. Bunu ayrıntılarına gelince Hazreti Mirza ve İmam şöyle yazıyor. Bunun hazırlığı ile ilgili İbn-i İshak şöyle rivayet ediyor. Bir keresinde birkaç kişi ki içinde Hazreti Ali ve Abdurrahman bin Avf da vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurundaydık. Bir ansar gibi bir genç dedi ya Allah Resulü müminlerden en faziletli kimdir diye sordu. O şöyle cevap verdi. Ahlakta iyi olan, ahlak güzel ise mümin de yücedir. Seriyelerde bakın bazı nasihatler de vardır. Bizim için de önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlak da iyi olan faziletlidir. O dedi ki en muttaki kimdir? O şu Peygamber Aleyhisselam şöyle dedi. Kim ölümü daha çok hatırlıyorsa, hem ölüm gelmeden ona hazırlanıyorsa
Yani kalbinde Allah korkunu taşıyacak, Allah haklarını ve haklarını ödeyecek ve emirlerini yerine getirecek. Bunu da o Ansari genç sustu. Peygamber Aleyhisselam bize yöneldi ve dedi ey muhacirler 5 kötülük vardır ki ben bunlardan Allah'a sığınırım ve hiçbir zaman ümmette meydana gelmesinden Allah'a sığınırım. Çünkü hangi millet ona meydana gelirse onu tabi helak eder. Birincisi bir millet içinde fuhşa ve zina açıkça yapılınca Allah o milleti helak eder. Bugün bütün dünyada bunu görüyoruz. Müslümanlar özellikle bunu dikkate almalı. İkincisi bir millet tarihte ve ölçüde hainlik yaparsa bunu yapınca onların da Allah'ın azabı indi. Çok artık bu hastalık çok var. Müslümanlar ve özellikle Ahmediler buna çok dikkat etmelidirler. Üçüncüsü bir millet zekat ve sadaka vermeyi bırakınca bunun neticesinde üzerine yağmurlar inmesi azaldı. O kadar ki Allah-u Teala eğer hayvanlar düşürmese üzerine tamamıyla yağmurlar gelmesi yok olur, inmesi, yağması yok olur. Dördüncüsü bir millet Allah ve Peygamber adını hiç saydığında Allah-u Teala onlara düşmanlarını musallat eder. Bu da Müslümanların durumu ortadır. Kendi ehllerini bozdular. Allah acısın bunlara. 5. Bir milletin alimler şeriyete hilaf olan fetvalar verince o ümmet paramparça olur ve aralarında kavgalar başlar. İşte bunlar da bizim ümmette var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sındıklar artık Müslümanlar görülmektedir. Peygamber Efendimiz'in güzel sözler ve konuşması bir milletin yükselişi ve inişinin en güzel prensiplerini taşımaktadır. Keşke Müslümanlar bunu düşünseler. Seriye'nin durumları, onun olayları ile ilgili Hazreti Abdullah bin Ömer şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman bin Avf'e emir vererek onu doğmadan Cendel'e gönderdi gece vaktinde. Onlar 700 kişi gittiler. 300 Hazreti Medabişir şöyle diyor. İslam'ı etkileri uzaklara kadar yayılıyordu. Ama muhalefet de vardı. Ve İslam'a meyleden insanlar kabileleri çok zulmediyordu. Ve zulümlerden korkarak birçok İslam'a meyilli olan insanlar açıkça İslamlarını ilan etmiyordu. Onun için böyle kabilelere bölüklere gönderildi. Böylelikle kalpleri meyilli olan ama zulm korkusundan dolayı İslam'dan ilan etmeyenler biraz cesaret etsinler ve İslam'ını ilan etsinler. Yani İslam'ın dini hürriyet için bunları yaptı. İşte bu gayet için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında Abdurrahman bin Avf'un önderliğinde bir bölük gönderdi. Aynen
bu tarafa Resulullah aleyhi ve sellem kendisi de 4 hicrede gitmişti. İşte oradaki bu insanlar İslam öğretisinden habersiz değildiler. Ama reislerinin ve kabilelerinin muhalefetinden dolayı İslamlarını ilan edemiyorlardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman bin Avf'ın önderliğinde kibar sahabalarından Domat'ın Cendil'e bir bölük yolladı. O Abdurrahman bin Avf'a şöyle seslendi: Ey İbni Avf, ben sana bir seriyeye amir tayin olarak gönderiyorum. Nitekim ikinci gün Hazreti Abdurrahman bin Avf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hizmetine geldi ve onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun sarını kendi eliyle bağladı ve ona bir bayrak verdi ve ashab-ı kiramın bir kısmını onunla beraber gönderdi ve dedi: Ey İbni Avf, bu bayrağı al ve cihada çık. Kufarla, kafirlerle savaş ama hiçbir zaman hainlik etme ve sözünü bozma ve düşmanın erkeklerin vücutlarını sakın bozma ve çocukları öldürme. Bu rivayette ravi yanlışlıkla kadınlardan bahsim etmedi, yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zaman böyle bir ordu yolladığında o kadınları öldürmeyin, yaşlıları öldürmeyin, rahipleri öldürmeyin buyururdu. Bundan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman bin Avf'a dedi ki Domatul Cendil'e git, sabah çık. Eğer onlar itaat kabul ederlerse bu çok güzel bir şeydir. Ve o Abdurrahman bin Avf'a şöyle dedi: bu durumda onların reislerinin kızıyla evlen. Bu çok uygun olacak. Hazreti Abdurrahman bin Avf 700 sahabeyle beraber Domat'ın Cendil'e gittiler. Bu makamının kuzeyindeydi, Şam'a doğru. Bu Doma Bardında bu ordu, oradaki insanlar savaşa hazır gibi görünüyorlardı. Ancak yavaş yavaş Abdurrahman bin Avf'ın anlatmasıyla, nasihat etmesiyle bundan vazgeçtiler ve ondan reisi Abdurrahman tebliğ İslam kabul etti ve onun milletinden önceden Melli olanlar İslam'ı kabul ettiler. Kendi dinini terk etmeyenler de onlar da İslam hükümetinin iktidarını kabul ettiler. Dinlerini terk etmediler ama biz devlete itaat edildiler. Böylelikle bu hedef tamamlandı. Abdurrahman bin Avf Domatul Cendil reis kızıyla Mazit'le evlendi ve Medine'ye geri döndü. Peygamber Efendimiz'in teveccühünün bereketiyle bu Mazit'den bir oğlu meydana geldi ve dünyaya geldi ve o çok büyük İslam alimi oldu. İsmi de Ebu Salime Zuhri'ydi. İbn Sa'd Ebu Salime Zuhri ile ilgili şöyle diyor: yani Ebu Salma güvenilir fakih idi ve çokça hadis rivayet ediyordu. Seyyid bin Asm bin Umeyye
İlk kere Muaviye bin Abi Sufyan Medine'nin kağıdı vali tayin o Zuhri'yi kadı tayin etti. Seriye Abi Talib bu Şaban 6 Hicrisinde oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye Banu Sa'd bin Ebi Bekir'e doğru gönderdi. O Medine'den 6 gecelik mesafesindeydi. 7 Hicri'nde Hayber'de bu savaşsız bu bölge fethedildi. Savaş olmaksızın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oradakiler düşmanlar bir ordu topladılar ve Hazreti ve Hayber Yahudilerine destek olmak istiyorlar. Sirat Hatum'un Mübin'de şöyle yazılıdır. Medine'de Yahudiler kendi gaddarlıklar ve hainlikler yüzünden çarptıkları cezalarından dolayı Hayber bölgesi İslam aleyhinde çok İslam aleyhindeki faaliyetin merkezi haline geldi. Onlar Müslümanlar yok etmek için çalışıyorlardı. Şaban 6 Hicri'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabile Sa'd bin Bakr ve Hayber Yahudileri arasında Müslümanlar aleyhinde planlar yapıldığını öğrendi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve o Banu Sa'd'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenmez Hazreti Ali'nin önderliğinde bir bölük yolladı. Onlar gündüz vakti gizlenirdi, gece yolculuk yapardı. Müslümanlar bir bedevi gördüler. O Banu Sa'd'ın casusuydu. Hazreti Ali onu yakaladı. Ve o Banu Sa'd ve Hayber'in durumlarını önce anlatmak istemedi. Sonra af edilme sözünü alınca kendi bütün kabilelerin sırlarını verdi. Müslümanlar onun anlattıklarına göre yola çıkarak oraya aniden saldırdılar. Ve Hazreti Ali oradan saldırdı ve başarılı bir şekilde Medine'ye geri döndü. Seriye Ebu Bekir'den de var tarihte. Bu bunu Hazara'ya doğru yapıldı. 6 Hicri'de yapıldı. Bunu Hazara Vadi-ül Kura'daydı. Vadi-ül Kura Medine'nin kuzeyinde Şam'a doğru 350 kilometre uzaklıktadır. İbn-i Hişam'ın rivayetine göre bu seriye Hazreti Zeyd bin Harisa'nın önderliğinde gönderildi. Ama bu Müslim ve bu Davud'a göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'in önderliğinde bu seriye yolladı. Bu seriye insanlar yolladı. Ve sahabe diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhi ve sellem onu Ashab-ı Kiram'a amir kılmıştı. Orada su yeri vardı. Hazreti Ebu Bakır orada durmalarını oraya durmalarını gecelemeden istedi. Ve Hazreti Ebu Bakır saldırdı ve bazıları öldürdü ve bazılarını
yakaladı. तो मैंने जो साथी से साहब भी थे इनके उन्होंने वो जिक्र कर रहे हैं कि डर था कि लोग दौड़ के पहाड़ पर चढ़ जाएं और Ve oradaki insanların तो मैंने इनको e, पहाड़ के दरमियान तीर चलाया Ravi diyor ki ben bu insanların kaçıp dağa çıkacağından korktuğum için ve endişelendiğim için ben orada oklarla saldırdım. और उसके साथ Netik onlar oraya kaçamadılar. मैं उन्हें घेर कर लाया Ben onları yakalayıp getirdim. O düşmanları yakalayıp Hazreti Ebu Bekir'e getirdim. के तौर पर दे दी हम मदीना आए Biz Medine geldik. लेकर उसे मक्के वालों की तरफ भिजवा दिया हज़रत अबू बकर ने तो इनको दी थी लेकिन आंसलम ने ये ले ली Ebu Bekir o kabilenin bir kızını इसलिए भिजवाया bir Müslümana vermişti. मुसलमानों के बहुत से लोग आज़ाद करवाए जाएं Ama biz Medine varıldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सही मुस्लिम की रिवायत o kızı Mekke'ye gönderdi सरिया में ve bunun karşında Mekkelilerden çok esirler geri aldı. हज़रत सलमा बिन अकवा Salma bin Akva diyor ki 7 आदमियों को कत्ल किया एक रिवायत के मुताबिक 9 आदमियों को कत्ल किया o 7 bazı yerde 9 bazı rivayetlerine göre 9 kişi öldürdü. तैयब अली साहब बंगाली Ben şimdi bazı cenazelerden, ölenlerden bahsedeceğim. Bengali bir var. O geçenlerde vefat etti. बांग्लादेश में इनकी पैदाइश Bangladeş'te dünyaya gelmişti. 1947 1942'de bu Dhaka'da Ahmadi oldu. में पहली 45'de Kadiyan Jalsası'na katıldı. Ve Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'la görüştü. Kadiyan'la o Kadiyan öylesine sevdi ki tekrar hiç ülkesine geri dönmedi. Ve 2 sene köylerde tebliğ eden müellimlerin derslerine 2 sene katılıp Kadiyan'da kalmayı tercih etti. Ve Hindistan böldüğünde orada kalmak için dilekçe verdi. Ve hep orada Kadiyan'da derviş olarak kaldı. 55-56 में 56 senesinde cemaatin mali durumu çok kötüydü. कि जो दरवेशान कोई काम करके अपनी आमद पैदा कर सकते Encümen hangi derviş bir iş yapıp çalışıp bir kazanabilirse o kendi yükünü kendi üstlenebilirse o çalışsın dedi. O nitekim Darül Mesih'in dışında bir çay ocağını açtı. Ve genellikle mehmanlara ve fakirlere bedava çay dağıtırdı. O kralın boşanmış bir bayanla Amna isimli bir hanımla evlenmişti. Onun önceki kocasından bir kız vardı. Onu da bu çok güzel yetiştirdi kendi evinde. कुछ अरसे से Bir zaman önce dizlerinde çok dilinde çok büyük rahatsızlık vardı. Doktorlar ameliyat tavsiyesinde bulundu ama bunu kabul etmedi. Ama o Allah-u Teala'ya çok rikkat için çok büyük bir sancıyla içtenlikle dua etti. O bir gecesinde Mesih Maud rüyasında gördü ve Mesih Aleyhisselam ona Behişti Makabra isimli kabristanın bazı दोबारा बाकायदा नमाज में मस्जिद अक्सा और मस्जिद मुबारक में आना शुरू हो गए bazı oradaki bazı bitkilerini yedirdi. Ve o anlamda ondan sonra yavaş yavaş iyileşti. Kendisi hilafeti çok severdi. Oyunlarla çok ilgisi vardı. Onun için oyun sahasında gençlerle çok ilgilenirdi ve böyle onların eğitimi, onlara terbiyet etmiş oluyordu. Hazreti Müslim Maud'un buyruğuna göre o 313 dervişler arasındaydı ve bu dervişlerin sonuncusuydu. O da artık vefat etti. Şimdi Kadiyan'ın celsasında bu ilk celsadır. Herhangi bir derviş olmaksızın gerçekleşen celsa. रहने वाली
Kadiyan'da kalan yeni neslin işi bunlara bu büyüklerin fedakarlıklarını, iyiliklerini, onların numunelerini, örneklerini göz önünde bulundursunlar ve ona göre hizmet etsinler. İkinci cenaze Mirza Muhammed bin Naz Bendil Sadr Encümen Ahmediye'ydi. O geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Kendisi Musi'ydi. Ailesinin Cemali ve oldu. 1942'de bunlar hamdi oldular. Muhammed bin Seyyid Nusret Cihan hanımefendiyle oldu. Bir oğlu vardı. O gençken vefat etti. Sonra işte bir yeğen ve iki yeğenini, kız ve erkek yeğenini aldı. Kendisi evlatlık olarak aldı. 60 senesinde Cami-i Ahmediye geldi. Cami-i Ahmediye'de öğrenciler geldi. 71 senesinde Camia eğitimini tamamladı. Bu önce Cami-i Ahmediye'de sarf ve Arapça dil bilgisini öğretiyordu. Adab ve fıkh da öğretti. Camianın asistan müdürü de çalıştı. Edişne Nazır İrşad olarak çalıştı. 2018'de ben onu Sadr Encümen Ahmedi olarak tayin ettim. Ve son vaktin nefsine kadar o bu hizmet etti. Hudamul Ahmediye Ansarullah bu çok hizmet etti. Birçok yerde. Ansarullah'da Safi Doğum'un sadr idi. Halid ve Ansarullah dergilerin editörüydü. Asir-i Rahim Mevla da olma şerefine nail oldu. Darül Kaza'da Kaza heyetin üyesiydi. Meclis-i İftida'nın üyesiydi. Tedfin Fıkha'nın üyesiydi. Arapça kurumunun sadrıydı ve çok güzel Arapçası vardı. Eşi şöyle diyor. Onun bütün hayatının özü herkesi sev, kimse nefret etme şeklindeydi. O Naz ve yeğenin demiş ki ben 12 yaşındayken teheccüde başladım ve şimdiye kadar elhamdülillah teheccüd namazını devamlı olarak ödüyorum. Hastalık falan gelse veya doktor bir hastalık hariç hep ödüyorum. Bu kendisi diyor ki çok küçükken aynı o yaşlardan beri namaza alıştı. 5 vakit namaz cemaatle kılmaya alıştı. Ve hep namazını cemaatle kılardı. Bir akrabası anlatıyor diyor ki ben onu bir keresinde 4 saat teheccüd kılarken gördüm. O halifa 2 nafile her gün kılardı. Yani bunlar dışında. Ve o diyordu ki halifa 3. halife zamanında ben başladım ve hep bunu devam ettim. Hazır diyor ki ben onu benimle görüştüğümde hep onun içinde itaat gördüm. Gözlerinde sevgi gördüm. Birisi bunun buraya geldiğinde çağırdığı zaman derdi ki ben gelirim davetini kabul ederim ama benim halifenin arkasında namaz kılacağım. Beni ondan önce bırakarsın namazdan önce orayı bırakabilirseniz ben gideyim davetini kabul ederim. Yoksa kabul etmem. Kardeşi diyor ki benim babamın isteği üzerine o
vakf etti hayatını. Camia tamamladıktan sonra Mısır'dan bir üniversite ona iyi bir maaşla ona iş vermek istedi ama onu reddetti ki ben hayatım vakfıdır. İşte o zaman murabbiye veren maaş sadece 40 rupiydi ki çok azdı bu. Ve çok zor geçinirlerdi. Mübaşşir Riyaz Camia Ahmediye müdürü diyor ki çok zima, çok sorumluluk sahibiydi. Bir keresinde diyor biz ikinci ve üçüncü sınıftaydık. O bize Arapça öğretiyordu. Onun kardeşi kan kanseriyle hastaydı. O bize ders veriyordu. Bu esnada birisi geldi, akrabalardan birisi ve bunu çağırdı. Onunla bir şeyler fısıldadı, konuştu ama adam geri gitti ve naz ve dersini devam etti. İşte o öğrettiği derste bir Arapça bir nazım vardı. Onun içinde üzüntülü şiirler vardı ama bu Naz Bey'in gözleri yaşardığını okuturken ama çok şaşırdık ya, çok bu böyle yapmaz, bu çok cesaretli bir insandır. Ama daha hemen dersi bitince gitti. Sonra öğrendik ki aslında onun hanım, onun kardeşi valla o hastaydı ve çok kötü durumdaydı. Ve onun son vaktinin geldiğinin haberini getirmişti ama buna rağmen Mirza Muhammed Naz Bey din hizmet tercih etti ve bahane edip kardeşinin ölümünü, hastalığını bahane edip eşini bırakıp gitmedi. Allah onu derecelerini yükseltsin. Üçüncü cenaze Akurat Haykef Bey. O Türkmenistan'ın sadrıydı. Geçen de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Doktor Abdülhalim Bey elle bunlar Ahmedi oldu. Tebliğden önce kalben Ahmediydi ama 2010'da Jalsa-i ilk katıldı. Ve buraya Alemi Beyt'e katıldı. Ve halifenin elini el verip beyat etmekten çok memnundu. Biyat kelimeleri okunduğunda onun cüzü değişiyordu. Yazan yazıyor ki ben hiç bunu eski adam olduğunu inanamıyordum. Birkaç sene önce Türkmence'de Kur'an çevirisi işini başlattı. Geçen sene bu iş tamamladı. Geçen sene Jalsaslana geldi. Benden daha fazla kalmak için ve bu şey daha uzun kalmak için benden izin istedi. Ve namaza çok dikkat etti ve Kur'an-ı Kerim'i çevirisini hazırladı. Ekmran Bey Türkmenistan ilk Ahmediydi ve
ölünceye dek Sadr Cemaat olarak da çalıştı, hizmet verdi. इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में लिखा O bir dümecinde şöyle dedi, ben doğuştan Müslümanım ama işte ben bir resmi işte Müslümanım, ben Sovyetler Birliği'nde büyüdüm ve komünizm severdim ama ben matematik eğitimini gördüm ve her zaman Allah'ı da arıyordum ama nasıl bir Allah mı veya başka bir Tanrı mı? Ben diyor bazı Kur'an ayetini biliyordum. Babam vefat ettikten sonra ben bir rüya gördüm. Orada bir evliya var. Çok bembeyaz giyinmiş. सफेद था इतना कि मैं बयान नहीं कर सकता Öylesine bembeyazlık ben onu beyan edemem. कहते हैं वही बुजुर्ग Bu evliya उनके एक हाथ में उन्होंने bir elinde इशारा करके अपनी तरफ बुलाया bir elle beni işaret ederek beni kendine çağırdı. बस मुझे अपनी तरफ आने की दावत İşte bana geldiği davet etti. Başka bir şey demedi. Bu 2001 hadisesinde daha sonra Doktor Lim ve Ravil Bey'in vasıtasıyla Hazreti Masih'in geldiğini öğrendi. Masih'in rüyasının resmini görünce dedi ki bu çağıran kişi buydu. Böylece o Ahmediyet'i kabul etti. और फिर जैसा मैंने बताया है 2010 में आके बकायदा Ve 2010'da da biat etti. मौजन है Ve şöyle diyordu ki benim duygularımı beyan etmeye benim dilim yetmez. तमाम अल्फाज से बहुत ज़्यादा महसूस कर रहा है Benim kalbim benim aldığım nuru çok iyi hissediyor. बहुत इखलास व वफा का Çok ihlas ve vefalı bir insandı. Her hutbe ve her kitabı ve her hutbe her hitabı dilimden ve ruhumdan geçirerek onu hazmederek ben bunu dinliyorum. कहते थे कि मैं समझता हूँ कि दुनिया की बका Ve şöyle derdi, dünyanın baki kalması ve insan haklarının ödenmesi Ahmediye cemaatinin bağlıdır. Geçen sene onun gelmesi kolay değildi. Orada ailesinde bir evlilik vardı. Akrabalar gelmişti ve ailenin büyüğü olarak benim orada olmam lazım diyordu. Ama Kur'an-ı Kerim çevirisi bitmesi lazım. En önemli iş bu. Onun için ben geri gitmeyeceğim diyordu. Allah kendisi rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Onun çocuklarını da onun yolunu tutmayı nasip etsin. Ahmedi değilse Ahmediyet nasip etsin. Namazdan sonra ben onların cenazelerini kıldıracağım. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر